Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga. Rai yang, dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hpe kalang bai n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 7 kaji 9 hpe hti na re. Dai rai nna, na a Karai Kasang Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye nga u, shi gaw kangka re ai Karai Wa, shi hpe tsawra ai hte shi a hkang da ai ga hkan nang ai ni hpe prat hkying mun du hkra, ga shaka gring nga nna matsan dum ai myit madun ai Karai Wa. Asak hkrung ai mungga re, na na ni a ntsa Karai Kasang gaw matut nna jahpaw jahprang ya nga u ga. Rai yang, ndai kaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta, nga jang e, dai ni anhte nawku ai Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw kangka ai wa re, chyeju jaw ai wa re ngu hpe, dai ni anhte ndai hta mu lu ai. Rai yang, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni hpe shi galoi n kabai na, Karai Kasang hpe teng sha tsawra nna, Karai Kasang a hkang da ai ga hta hkan nang hkan sa asak hkrung ai ni hpe Karai Kasang galoi n kabai da ai. Karai Kasang gaw kaja wa kangka ai, dinghpring ai, matsan dum ai, chyeju jaw ai Karai Kasang rai nga ai hte maren, kaja wa shi hpe tsawra nna, shi a hkang da ai ga hta hkan nang ai ni, hkang da ai ga hta madat mara ai ni hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw ai. Chyeju jaw ai ngu hta, dai ni anhte a asak hkrun lam gade ram du hkra ta nga jang e, prat hkying mun du hkra i, anhte a asak hkrun lam htaw hkying mun du hkra, anhte a kashu kasha ban prat hte ban, ban hte ban Karai Kasang gaw shi hpe kaja wa tsawra nna, shi hpe madat mara ai, shi hkang da ai ga hta tsap nna asak hkrung ai, Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai ni a asak hkrun lam hta kashu kasha prat du hkra, ban hte ban, prat hkying mun du hkra Karai Kasang gaw chyeju jaw ai wa re. Kaja ma Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni a asak hkrun lam hpe shaman ya ai. Kaga law law hpe anhte n yu ra ai. Dawi na asak hkrun lam hpe anhte yu ga, Dawi Karai Kasang hpe grai tsawra ai, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai na asak hkrung ai, Karai Kasang a matsun maroi ga, Karai Kasang tsun ai hpe madat mara nna asak hkrung ai. Rai yang e, shi a kasha a ban prat hta, Dawi Karai Kasang hpe tsawra ai, kawa wa Karai Kasang hpe tsawra ai a marang hta, kasha a prat hta e simsa ai hte nga lu ai. Dai gaw hpa baw na majaw ta nga jang e, nambat langai Karai Kasang hpe grai tsawra ai Dawi a majaw, shi a kasha a prat hta e hpa n galaw ra ai, majan mung n gasat ra, angwi apyaw hte nga lu ai, angwi apyaw hte nga lu. Rai timung, kasha na prat hta Karai Kasang hpe shingdu kayin wa shaloi gaw, mungdan tsang ayai mat ai de du ai re. Rai timung, ngu mayu gaw, dai ni hpa baw hpe tsun mayu ai ta nga jang e, dai ni anhte na asak hkrun lam, dai ni anhte kanu kawa ni mung Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe mung Karai Kasang hpe tsawra chye hkra, anhte matut nna dai mungga lam hta lam woi ga, lakwan ga ngu na n-gun jaw mayu re. Karai Kasang gaw kangka ai wa re, shi hpe kaja wa tsawra ai, shi a mungga hta madat mara ai ni a ntsa hta Karai Kasang galoi n kabai da ai, chyeju jaw ai, hta n-ga na, kashu kasha ban hte ban Karai Kasang matut nna shaman ya ai, shaman ya ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai da ai. Nang n nga mat timung, nang Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai rai yang, nang Karai Kasang hpe tsawra ai lam chyeju gaw dai ni na kasha ni, na kashu ni prat hta matut nna hkam la lu na re. Hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na gaw jahkring masha n re ai, prat hkying mun du hkra, ga shaka gring nga nna nga tsun ai. Ga shaka grin ai Karai Kasang anhte a ntsa hta galoi mung ga sadi n run ai, n hten ai, kaja wa ga sadi dung ai, ga shaka grin ai re. Karai Kasang hpe kaja wa nang ngai teng sha tsawra nna, Karai Kasang a n dat da ai ga hta anhte kaja wa madat mara nna, Karai Kasang hpe tsawra let asak hkrung ai rai yang, dai ni Karai Kasang gaw anhte a prat hkying mun du hkra ga shaga grin nga ai. Karai Kasang anhte hpe shaman ya na, anhte hpe chyeju jaw na, ndai chyeju gaw Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai ni chyu sha lu la na re. Karai Kasang hpe kaja wa n tsawra ai, htung shatup hku na sha anhte nga taw ai ni, Karai Kasang hpe teng sha anhte a myit masin kraw lawang kaw na n tsawra ai ni gaw ndai chyeju n hkam la lu ai. Karai Kasang hpe kaja wa anhte myit masin kraw lawang, anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra, anhte asak mahkra hte Karai Kasang hpe kaja wa tsawra nna, ahkying aten shagu hta, pyaw ai ten hta rai timung, yak ai ten hta rai timung, jam jau ai ten hta rai timung, kabu ai ten hta rai timung, ahkying aten n lata ai, kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe tsawra nna, dai Karai Kasang a hkang da ai ga ndat hta madat mara hkan nang hkan sa ai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe prat hkying mun du hkra anhte hkam la lu na re. Matsan dum ai myit madun ai Karai wa, nga na dai ni mungga na ni hpe tsun ai. Karai Kasang mung dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe grai myit shang sha ai, anhte hpe grai tsawra ai. Anhte hpe grai tsawra ai zawn, anhte mung Karai Kasang hpe grai tsawra na, Karai Kasang ra ai. Karai Kasang dai ni anhte shinggyim masha ni nang hte ngai hpe grai tsawra ai zawn, anhte langai hpra mung Karai Kasang hpe kaja wa tsawra na hpe Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang myit mada ai. Kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai ni a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw galoi mung chyeju jaw ya nga ai. Anhte hpe n kabai da ai, anhte hpe n kau da ai. Anhte ni n dum n mi rai nga taw, rai timung, nang kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai teng yang, shaman chyeju gaw na a matu rai sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu shaloi, n-gup hte dai hku tsun na gaw grai loi ai. Rai timung, kaja wa tat asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai kata hta dai ni anhte tatut asak hkrung wa na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte gaw n-gup hte gaw grai tsawra ai rai timung, tatut asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe n tsawra taw ni law law re. N-gup hku na gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, tsawra ai nga tsun taw timung, kaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra ai lam a sakse ni, dai ni anhte n mu lu ai law law re. Dai majaw, n-gup hte sha tsawra ai n re sha, tatut anhte kaja wa, anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hte tsawra na hpe tsun ai re. Kaja wa Karai Kasang hpe anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra hte tsawra nna, dai Madu a mungga ngu ai matsun maroi ga, dai Madu hkang da ai kata hta anhte galoi mung, ahkying aten shagu hta madat mara hkan nang hkan sa let, lam shagu hta dai Karai Kasang a up hkang ai kata, dai Madu a up hkang ai kata, dai Madu a lam woi ai kata hta anhte a asak hkrung ai, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang gaw galoi mung chyeju jaw ya na, jin jin rai nga ai. Mi sha tsun sai, Dawi Karai Kasang hpe grai tsawra ai, ahkying ten shagu hta, kaning re ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe malap mali rai lam n nga ai. Dawi na asak hkrun lam hta shut shai ai lam nga ai, Karai Kasang a man hta shut ai lam nga ai. Rai timung, shut ai lam hpe kaja wa tawng ban nna, dai hpe matut nna, koi yen let, Karai Kasang a ga hpe sha madat mara Karai Kasang hpe tsawra nna matut na asak hkrung hkawm sa wa ai shaloi, shi a kasha a ban prat asak hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju matut nna hkam la lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, na a marang hta, na a kashu kasha ni matut nna Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu u ga, nang hte ngai Karai Kasang hpe kaja wa tsawra nna asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai ni a matu hpa baw nga ai ta nga yang e, anhte a prat hkying mun du hkra, Karai Kasang a ga shaka gaw galoi mung grin ai chyeju hkam la lu na re. Ndai gaw Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai ni a matu nan rai sai. Dai majaw, ndai chyeju anhte langai hpra hkam la lu u ga, dai mungga hta asak hkrung nna, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai hte matut na anhte na asak hkrun lam hta, asak hkrung hkawm sa let dai mungga hta anhte galoi mung ngang ngang tsap nga ga, makam hta anhte ngang ngang tsap nga ga ngu na, yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na, la lu sai yawng hkra hte a ntsa, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, tut nawng e agrin nga u ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.